Ruth a lian 3. Ruth le Boaz an cilna ah. Tua ciangin a teeknu Naomi in ama kiangah, "Ka tanu aw, inn khat na suan theih nadingin na pasal ding kong vaihawmsak ding kilawm hi lo ahi hiam? A numeite tawh na a sepna Boaz pen i tanau hi lo ahi hiam? Thei in, amah in tuni takin an cilna ah mangbu hamhaih hi. Tua ahih ciangin kisilhin sathau kinuh inla, na puan hoih pente silhin an cilna ah paisuk in. Ahi hangin a nek a dawn a man mateng ama kiangah na pailam kitheisak kei in. Ahi hangin amah a lup ciangin a lupna mun encik in. Tua ciangin pai inla, a khelam puan lemin lum in. Tua ciangin na gamtat nading amah in hong gen ding hi," a ci hi. Tua ciangin amah in dawngin, "Na gen khempeuh ka hih ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin an cilna ah amah paisukin, a teeknu in ama kiangah a gensa bang tektekin a gamta hi. Boaz in a nek a dawn khit ciangin a lungnuam a, an phual nawl a lum dingin a pai hi. Tua ciangin damtakin numei hong pai-in a khelam puan lemsakin a lumsuk hi. Zankim ciangin mipa a kihei ciangin a khe ah numei khat na lum hi. Amah in, "Kua na hi hiam?" a ci hi. Tua nu in dawngin, "Keimah na nasemnu Ruth ka hi hi. Tanaute na hih ciangin na nasemnu na puan hong zawn in," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Topa in thupha hong pia ta hen, ka tanu aw. A hau hitaleh, a zawng hitaleh, tangvalte nung na zuih lohna ah a masa sangin a lianzaw, a tawpkhak hi ngei na man na gamta hi. Tu-in ka tanu aw, lau kei in, na nget khempeuh nang a dingin kong hihsak ding hi. Bang hang hiam cihleh ka khuapih mite khempeuh in numei gina na hih lam hong thei uh hi. Kei pen tanau nai ka hi mah hi. Ahi hangin kei sangin a naizaw tanau khat om lai hi. Tuzan om in, zingsang ciangin amah in nang tungah tanaute hih ding hong hih leh pha hi. Amah hihsak in, ahi hangin nang tungah tanaute sep ding a sep nop kei leh, tua ciangin Topa a nungta ahih mah bangin nang tungah tanau nasep kong sem ding hi. Zingsang dong lum in," a ci hi. Tua ahih ciangin zingsang dong a khe kiangah lum a, ahi hangin mi mel khat le khat a kitheih ma-in amah a tho hi. Tua ciangin mipa in, "An cilna ah numei a paina kitheisak kei in," a ci hi. Mipa in, "Na puanza hong paipih inla hong dawh in," a ci hi. Tua ciangin a numei in dawh a, amah in mangbu ham lawh guk tehkhia-in tua nu guan a, tua ciangin khuapi sungah tua nu a ciah hi. A teeknu kiangah a tun ciangin amah in, "Ka tanu aw, bang na ci hiam?" a ci hi. Tua ciangin amah in a thu khempeuh genin, "Hih mangbu ham lawh guk hong guan hi. Bang hang hiam cihleh amah in, 'Na teeknu kiangah khuthawm guakin na ciah kei ding hi,' hong ci hi," a ci hi. Amah in dawngin, "Ka tanu aw, a thu hong bangci suahkhiat cih na theih mateng ngak in. Bang hang hiam cihleh amah mawk om lo ding a, tuni-in a thu siangsak ding hi," a ci hi.